So, wo geht denn do vorne dat außi? Zumindest kumm ich zum Tempel. Pass auf, so sin mer. Des dumm is grad. Eigentlich kemmer du trotzdem nik. Ich glaab, do bin ich schun fast gezwungen, dass er mich durchballert. Man bräucht grad, pass auf. E gute Schussposition. Dann remm ich auf. Scheiße. Do sieht er mich natürlich. Logisch. Ja, ich sag mal, des kann e fataler Fehler sei. Natürlich, wer sonst? Einer sieht immer. Von diesen Deppen. Geht de Deiwel los schun, oder? Aber richtig. So, er liegt. Wer? So, Schädel weg. Do drüben sin die annere zwo. Den hat zerbröselt. Ja, wer bleibt nur so? Bin ich des? Problem mit de Kettenfahrzeug, wart einmal. Also, mir klappt das. Ich hab mich beschissen. Ja, die Zeit. Ja, pass auf, da kommen se angetigert. Irgendwo hier steckt er. Weitersuchen. Passt auf, wo ihr hintretet. Du Schwein! Ich bring dich um, du Schwein! Der war der Schütze. Scheiße. Gleich tot. Oida. Wie schaut's aus, haben wir noch einen? Eine Stolpermine. Granaten brauch ich. Ja, pass auf, der bescheuerte Tempel. Da is er. So, er fahrt da spazieren, die dumme Sau. Jetzt aber. Zu Klump geschossen. Merk schon, Snipergewehr. Multifunktionswerkzeug. Position halten! Das war der Herr Offizier. Was ist auch der Unfähigkeit? Und da ist der Tempel. Seht das? Der Brechstange bin ich eine. Wie schaut aus, lauern da? Ja gut. Zum Krüppel geschossen. Okay, Männer, ich will da rein. Mit aller Macht. Da was los? Und jetzt such ich, was möcht er? Eine Kombination. Aha, das war's schon. So, der wollt's wissen, also hat er's gekriegt. Jetzt haben die doch bestimmt für mich Munition, oder? Wenn ich Glück hab, seht das. Kistenweise. Aber keine Granaten. Der Spund. Wo spricht denn jetzt? Die Kombination für den Tresor. Ja, die is da hinten. Scheiße. Awwer mit den Deppen. Das bedeutet net, der wird da in die Tiger. Immer mit der Ruhe. Auf meinen Befehl warten! Die Kombination für den Tresor. Bin ich da hinten? Ja gut, geht schon. Ich mein, schlimmer kann's nimmer werden. Da hätt ma einen Spaten. Ich mein, die bringt mir grad nix. Aber Granaten. Aha, der da vorn. Ein Elite-Hamperer. Mir wurscht. Wobei, ganze Händ voll. Da drum war der anner, gell? Ich schau mol noch. Kann ich schon. Könnt ja sei, dass er noch was hat für mich. Hallihallo. Jemand daheim? Da war er. Der hat da rumgelegen. Ja, pass auf, der Nebelwerfer. Der steht denn. Wahrscheinlich ein Fehler. Zumindest is er fort. Ja, pass auf. Den hinten betätigen Sie sportlich. Und da hinten wird wahrscheinlich Schleich aa net drin sei. Da musst du wieder durchwurschteln.